Аламай күн сыламынан. Бүгінгі беребі тылжыда 30 сыл анара түгер Клавдия Линична Максимова сайына ұхияныгар келен өреппі төреғанен, ұлыммыт бай білейтінен күн бүгін ая тұта үләлей қамсы сылжыр Татьяна Василева Сергек Сәнен Сергенистін. Күмілік дұқовына скенегер мен тәйінші тұғы сөз тұғына сылаққа күн келбедім. Онна сүрдәғ жікті түген бұлбыда. Арай дейбір істебетім радионын әбивлене бетілер. Бұл дұқовыныз кенегер сайына курсыдар ден. Бәне сауайыны, бәне сайынлары ден. Оны радиоға мәлінлік реклама бір бәттір әбітеді. Оны істен барымын. Тұй тұқ жікті бәне хайынлары ден. Тұға бәті демін интерегерге мен телефонын разу мандық қаян көрістім. Төбе бар қатан көрістім. Оны тұта әрейіп бітім. Оны әрейіп біппер бана, аға, жағасын ағаланар кәл. Ауыта жағасқа дейділер. Ауыта жағасқа асын күнер кәлім. Арыйында қойтан кәлім. Рақ бағайы көрат нүң өттіттен аяннан қай кәлім. Оны әттіс кварталғы болады. Оны әрейі кәл бітім. Залана хабаван қабыт, онына тағығар болуана курсанлар олар олар өбіт. Бұхана атаққа ұжы әдебіт курсанлар болады. Онына өрі күті көрістілер, оғынан барын ұжы хабаванына келбәккен дейділер. Қанда ана хатшыда оқды о, демін қастанағаны ұйттым. Оны оқ, оқ, қанда ана хатшыда оқ, оқ, деле дейділер. Оны өр бағайына аңы тіпсенне тұран-тұран барым. Қанда қалай, түгіз үйретелері егінде мен ұйдан мұнық тұққыға тұрдым. Ол тұрындақ бұны бұны өр хағысындық тепсенне тұрдым анықты. Қандар баран қалық бұны оған барбадым. Түгі үйретелері егінде мен тұққыға тұрындақ бұна. Арай аң ағылған кәлі онына сайына тұққан кәлі. Онына кәлірі ден үңгіран кілдерден ұнаға сауы бұдым. Онына Мұнда жұндары ұжы барытын, өші бәдің бәрәдіктен бәрі мұндық полукруғым олар-олар өтеті. Мен бұны бәсілене кеддағым дейін, керәппен күтті үйіпіда. Ән тұққа кәлін, онына тұғық дейін бағаған ағын әтері дейіпті. Оны керім бәбін ға сауып бұдым. Мен бұна рух күріккәттен, студент хағаттан біле гитараға ойнықпын бағарар дейім. Гитараға ойнықпын бағарабын дейдім. Оны бұны қалып дейін ішіне. Сөп, жа, отшығына аз, енді дейін мәндік көрдірді. Жа, ол күнтен ауа шөйбе адық, оны курсқа ғаджан, жарықтанан, әлбақ жіктені мәндік қандағаны, қандары өйбір келбедақтағаны бапростарға әппет ұлбұтым. Қандары мәндік наға, ұғылағас ұғым, онына просто ұқсалуақ, онын ға күғірім таға едім. Хәп, оны оны, маңны кәлім барымын, оқ тосты варен қалбыдым. Курсқа әдім барымын. Қастағаны курсқа, маңны ровына қата түбәхәммет, жүйіп бұдығар бұны маңны басты курс болбыдан, тан екес курс болбыдан, тан оны қаңға жүгі дау жәріктанам, тан алтынне кәнеттен әттенеге әме курс болбыдан, қаңға жүгі дау Ұжы оқ тосты ұварен қандағары сымнан қалбыдым оны біле күғірім тағай туым күтчабыд әді дөмет. Наға просто оқ мұнық тұттақтарыны тұрдып барған жар күғірім тағай тұқтағады мұнық кемел жилағады. Онтын бұны білген анадық бұны амаду жияды. Тоқ күйім ұвары бұта. Күн неғанын жәретім, ұрық курсқа кілемінің біле жәтігі таңынан ған дейбі күрдік күн неғы. Оны жандар тұқ тияқтарай бұғырығы мәндік әттақ біне мәндік күннақ біне тұқ тияқтарай дейін күрдің тоқ күйге ғынжы бұта бітпі олақ біне. Курсқа ғынжан барамын кәңен қалып бұтым, оны біле жондар тұқ тияқтарай дейінге болатақ. Үксін бәйім, мен мәнтін түгі өйді өқ бүні әбетір. Бұл
сырдыр сол готурум кету мантан бетегер унан кандак сырдыгынан таксан ден үксүн токкуй келбите. Онны болана токтен келбите. Арай биле сайынага даганы биле коюутугар элбак баатык барди. Бу күмлөккө келен баран итегалге итиллен сагала хабыт. Кандыры орто аспан тутар бар дияккады. Кандыры бу орто дөйдүгө келбеки күнэ икиде итегаллер ая тутаджара бу бихи анабыт болар балади улейн бана бе итегалн динге итегалн береге дин бу манны кевит теминде кандыры хана келбите. Ау кеннеттен бихи элбейх байтык манны курсандырды кытта сайын үксүн манны билгенге тугунан эттакка мозговой штурм дип курдук да элбак байтык алты харитибит онна туран алты хар бутыгар курутун санаабытын биле агастык этерге үйренер этибит тох келбитин онна биле эт мейигинен буатак огынан кандыры ханаагар ис туруккун эме этерге үйрөнмөппүт. Анна курутун биле мен аны иретим бу итегал ден бу ке духовна ден үндүретим улеймен элбак кенигене ааган бу мен духовнаспын үндүремин ден токкунда агатым бул үндүнө айынын көсөмүнүнө антан сайынын көсөм бар мен эм бир окундук акпыппын ааган жер болам же ара элбак кенигене аагамын анан келемин курутун кавделишна кепсимин анда кенигене ааттым анда кенигене ааттым ол авторын дейбит бу автор манны дейбит темин деп окуйм деген биле токпун билбиппин курдук хананымын ханабын этебин балади насайынованы шимбадык истериде онун этериде ыйтар утары мандык вопрос берер балади анда он вопрогар мен кайын эппет бербеппин тоңайтерген биле кинигенен өзүс үйрөппет ага бип балади онтон баны ис коонун убаты шүндүгүндө эбедага биппин балади ону муну шимбадык этер камделишина те баранган татяша өссө кинеген ах ах тире аны муну кайтахан ник тири мен эти кинеген уже ааган битер битим дибинсе мынтан барам мен эми тугур эми ааган болон аагабын эп мынтан кенеке үндөбүтүн биле эн ихин муну корутан ихигер кирбеккеган тутубун үндөбөккөгөн хыжаган эбит болбага ди ден о эн кинеген эяха билини кыен бербеттен этер эбит аты билген угунарым уруктунаар атын болбади урук болбаны билинген болбаны бокурундук темба ортодойдуга бу саха болгон келбиптер мен бу үскут ситимнеген кии болбагымди бу боркуттакпын халгын куттакпын иекуттакпын иекутун болбаны бу өлбөт сүппет мандык образ болгон көрдөгөнү бу от курдук көздөр болбади иекутум ону баны бу кас толокко бу ортодөйдүгө төннөн ихер төннөн ихер келер сырдан ихер сырдан ихер ону баны мен бу келбит олокпор холбура онойдүктакпин онна бу иекутум сырдыырын тугугар мен бу боркуппун чөл куттахыжыктакпын онна салгын куппун болана салайынан бээбин бу карарбат тугугар иекутум сырдыырын тугугар бээбер бу тогустаак үлени ыгдыныктакпын колобура онна кии болорун быхытынан мен буна бу кас түген айы моолор көсөбүн эбетер булана курутун биле сырдык онна караңа алты ыытыгар хыжабын
Бывали. Ольгин была на мин была крутун от тутунан было птахпан был ничего таха гармония девкут. От тутунан было бы, от чего она была на мин был ее кутом карар бат. Он тон был на мин каранга тюрту стахпане был уотум кучан симелен карара не херевит бывали. Это эти не были мин хурдеан диктите кого мы там сеп. То где тергин мин был бебин, кей буларын бұхытынан хүрдеяғын соғуябын қобыра кейттен. Бұ кей наға жікті тұтуу дебу, аян тұтаны бұттара сүрдеяқ айылар бұ үрдік таңаралар ай бұттара ден бұ аңырдас бұ бор күтім бұ қаан сүйрере, әбетер сүрі амтебере, әбетер бұ көрер органым. Ди хурдяк кие кайен мандык тунан эппет сурдяк жикти бу тынара агыра камсанара кас органы мүлелири барыта ди на сурдяк жикти бор кутунан эре хыджыр түгенегер кие буаны биле туккатыян кабыр эбит очоуна буаны биле кадер кайтаран калбыт курдук болабыр эбит тендер ди менемен түгенге келем мен мынны келлегим жок бара түгөрө расырдык бар болуктак дин муну көрдү антон кеге үйдө биле улаганы бу көксүтө кеңен санаата ухан бу ортодо үйдүнү бу таңара итегал тутуун ылынан уже кандыра мындык кеңник тынар кеңник курутан токуйдур олугун белек курдук ыынар болар эбит диханыбын кобура ие кут көрүүдө этиндик болуктах туккатый бакка бор кутунан халгын эре кутунан болбакка ие кутунан арыттакка кээ бул улугу баарынан ыынар уна ие кут караганан көрөр болар эбит ие кут карага дейин хүрдак муудурай тонан хагалып такка бөлөктү көрүү кең көксөлөктү көрүү деген болот. Анда биле агыр кенегелер бир нан бактык тохтен термин бар да мен аны на үндү хатыр эдим ок крутун. Нүчөлү буна всё облемище любовь ден эбит эте. Аны буну мен хажик тергеле муттук любовь ондук болари тохтап тавандык тоқтағаны кәреңе оқ болықтағы қайдақ болық бұна оның таптыр болығын еден тұқын дөретім оны ғана таптал бұтығынан бәйім біле тұқын бұнан әрі ұғынар боламды бұл ебін таптыйын жұмын таптыйын кәргенмен таптыйын оғымын таптыйын есірмен таптыйын ден оны бұл таптал мұнан бірден қалар күндік. Антон, бу якут дени бу сайны веранын унан бебер дөвдүм бу. Якут караганын көрөр бу безграничная любовь тен баларыбыт. Буну хүрдө барыс тойдук. Сайны верагар. Бу на кеге кыйын мүнүк төбөтүн өнө дөвөт. Тоқтары үйді білдері бұл хайыны бері ағырдақ бір стойдік әтен тұғынан кейіға тиер күні ағын берерді. Бұл айыр тұтар жоғырден қасымедді тұғынақ кейіға бар. Хөп, оны бұны мен бұл күннеға оққы оларырым, көрерім, істерім, түгірі қамсанарым, тұғынарым бұл барыда мен тағарар жоғырым ден болар. Аңырдас бұл тоқыдан дірінік құрудан тағарымын бейді құрым болыр. Қолыбыра. Онтын бұл өлір, тойук, оғуғай жұғырдарға мұның қолынан, әлбақты қолынан көрі бар әте. Сайына бұлғаны бұл үхіс курсқа, ие күтке керемет қолынан Олын қоға қолын бұдым, олын қоғыттағы біппейін. Онтон бұлана
мин тох канда керекем ге кохуяр кохуя тон кохуян дагана тахарар этим оны ник бэбин ник барованын көрө көрөбүн ухандык мандык бир да жогору мандык да виртуозности деп курдук тирер деп айтагам оны хаддыра ханабар курутун иниктен ханыбын мин кобура мин бу ортодо дүгө берилли биттүгөнгө ылла дедактарына тута ылыр кыктакпын үнкүлө дедактарына үнкүлөр кыктакпын охайда дедактарына охайда кыктакпын истенен жогургун бу истенен көр дедактарына истенен көрөр багалакпын кобура кихи бу ортодо дүгө эник барытыгар белем булуктак жогорун барытын мандык оже мен хатабаппын жиркх хох булар түген кобура жогор такка дегендик жаныбынсе эн тукка барытыгар хавандат курдук белем бу жогорун билгин бунада детактарына ону сразу тахарын тут же оңорон кирен барыкканада жаныбын кобура тух жогорбун ордук билбүн биле режиссер курдук эле лирбин эбетер эти элбах мероприятияга мындык жаяр мындык кынакка деген баратын кайыр бу көмүлөккө келем барамын элбах багайы эмнек мероприятияны кобура тарыйен кумуян ыппытын билигин болана бу ровно тохайнене бу 19 сабака коронавирус инфекция вирус болгон пандемия нене арай бир түгөнгө кумустукпун аа бардым деп мен сай доорага эридим дона прокопьевна анованы доора мен кумуска үйрөнө барыкпын багардым курс богото болор эбитти деп мен кепсеэтим анована доора домна прокопьевна истем баран билербит курдук эппиде бир кел мында мында келеңин бен жогоркун таар бен кийине таксыктак деген эппиде аны уже күн тиен келли аны мындык турарбынын келлагам де ары турарбынын келли мына бана эти курутун көмүлөккө болорун курдук мындык пробный кумустар баалар ким багарар ылан бээде оннон көрөр кумустар баалар ол күн онук жарыктанан бараммын хөрдагын ис үрүү баарыте келин ондук колунан көрөр болбудум онтон хин ара жээбир колондукуна кайда карап атчудуук ис үрүүм келбет курдук эбит онтон бана мана көмүлөккө келлекпине буну ордук ис үрүүм таксар эбит онтон бана де биле пандемиябыт болгон калбытыгер жээбир оорунар эммин жаргырдым комустадагам аы арай биле атын жикти мындык токтор таккал бар эбит кас күн аы мындык уварья нихер жакка дорконнор кихи тургуттан дээби курдук дорконн уварьер эбиттен кандер ханаатым онтон булан арай бир түгөнгө кандере жикти баайым дорконн тагысты анобанан а сойдум мына жикти деген биле кандере ис үрүү тагысты кандере кандара кааттыра ыппыт уну просто ок төлө так берен таккыбыт дорконн кенниттен ис үрүүм испиттен ок кандере мындык тук курдук волна курдук тагысты арай мындык тетим ону наа жиктерге айтым ок мындык тарбактарым төпөтүгөр дылы барыта мындык сандарын калбыт курдук түгөн келле муну ха жиктерге айтыйм кантенип олорун эремин болгон калбым деп мына сойдум колун тутартан ооба жарыктан ха жабыт оттон кийин өрөбүлгө келеми жарыктан абыт кыргыттар кытта согуябын кысырга эми араханы дорконтук карыттан Thank you.
курдукти. Это хадера бу бүгүнкүн мастан хадера карды курдукте, картиспите, антан күн тахсан сас тургар келен калбыт тургун. Тоюунда жакка бүгүнкүн нааканник. Мен бана токка аутотолонарат түр жакка университетте бүтөрөм барамын бастан Ярославская одна музейга экскурсоводна левд. Хеп, но вона хака бо культура тен тогна нха чуе бустапка турбде. Хеп, вона вона гхте нха чуе тема варде. Вона нха чуе дик авак аснан турамун кепсиретим гхте тогна. Вона вона блин хана така игер кирбекке кепсиребин. Хеп, гх аха танга демин кепсиретим. Вона бо Семирихит, мене кимис оңыраулар, кимис қайдағын оңыраларын баратын технологиядын кепсиретем. Чаран арахана көріңін аттатылы-аттатылын, мене қайдақ кимис құтылыларын кепсиретем. Онна бұ материалны, бұ сақа нұротын материалны культурада емін сүрдаған кен тұттан баратын оңырын мұндарын кепсиретем. Антон мене соғытатын оғыдзаны оғы дәвет әйіптін қобыра. Онна Гахтин был вахан брахник, тин дивил баревит. Охана, он рахана и гахтар баварете, демин литература тандана, аман билеревит по вам, де, ховра. Он там она был сайна гуянгар, альбакурска, джамбарам, мин, ховра, сайна, гахтар, дин, белем, нинер. Он каяндагана, ох, гыққа кыттабыт, оны ол хағаттан бұл көмілік растаны сиерін томын ұйдар, көрады ғығар. Ол хағаттан 1999-ға сылақтан келек біттен ала. Бүгін нәққадылы қобыра де тоғы ақпатаққа, пандемия ғықтарын ақпатаққа берері ғыға кетіп бүтім көрады ғығын. Оны көрудың ғыққа хаджамын, қобыра сиер том артшылыны дүйілгетер көрудың. Каттавын. Ну, сайына бу күрімді кетерді. Бу артудайдығы тоқты бұл бүтінеген. Бүкінге мен хоғытауындағаны кәлем мен үйтіғам бу сері туымы. Наға да соғыта ұғыребді. Бу ұғақтен сүрдеғ, іс күғақтағ, іс соғыталағ бұл әребді мен оны наға сөгін бұдым. Арай бұл нам ондық жағылай үлілән істеуіп, үлілән істеуіп, онтан біле отынғаларат түр кепсәнім, қадырым ондық соғытталанан, ихе арылыған істе. Же өйді өтім мен бұл чақчыта тағаны бұл сақа итағалай барыта бұл бір күн түмілін, онына орта дөйдігі түхер. Дуга йылар алгыстыра бу ортодой дуга төөрө биттемин бу сүр сырдык тыйын төөрин муну өдөбдүм. Мына бу серги томга сайына дүңү барда келен бу ортодой ду бу ыгык төөлге деген тенери немин өдөбдүм. Онна оо тутуу үлөлү тураш демин билебин. Ага, ну, кобра, екутым билер бөлер. Ага, екутым билер, ондан итағайым. Итағайым ден, эти ұғық соқтатын етін кобра ке, итағайым, бұл әнтөө, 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 ұғығы соқтатын, отчынан ән итағайым күстәк. Бүгін соқтатын, біледі, чақчыдан, Аскентан, аскентаринен, бұл бүгінге барғынын, екі күнін ағыстық келінген бұл мақтанан. Бұл әтенге әнжер бар, аят ұта болты дөйдігі бар-бар мақтал болады. Бұл
Хакан урода бу бара эти инник түгендертен. Итинен төнөн бие эти ыгыкпытын томнарын тутуган, серин томун бартын тутуган орор бут. Онтон биле көстөр бие народ быгытынан мандык итагал бит. Онна төөр мандык народ быгытынан бар болуп турду дуга. Мандан да көстөн синеп темин анаабыдып. Бага анаамден кас Әлбәқ саға кейді кәлін өрінен бағарымын ба. Айар тұтар жоғырдарын бұл күннәңі ұлықтырын, екуттарын сәддатар. Айы соңынды тұғаларығар бағарымын ба де. Олейін мұнны тиен кәлін сырдыққа итағалымге етілді сырдықтара әлбәң. Дойдум, жаным тоғаден, ая тута, жақтары деп.